Okay, hello and welcome. Welcome, welcome, welcome. Let's try this again. Tis mitä vittu probleemi here. Elu on ilus, siis kui sa oled heavy metallist. Tule siia vana tiibil, võtan sul munad maha, ilma sõlta, et sa aru saaksid, kes sul võttis, palju võttis. Jää lebama siia saa, vana pervert ja homo. Mul on sul munad maha, nagu naksoks ja sul on kutsis. Jumala putsi, vana türa auksa, vana lits, oi sa nii tugev, military woman,